Sorsori nalot bela hoye bana parong sor mojitti. Tenga bagine lol nojor, sorasori ne ol dojor. Changmagunor moddhe gile hara hode honagan, hana hutteri tulonde bej guri no batte. Mileguno ugure morottune molokko hutteri goron mojitte. Edokke gurinei ekkurottun duri jebode gile giyunor sitti hullibo hoye gi gile surunor mojitti tenabo gile hara ol hobor. Huji huji bela panjini puroni sikke diya loi jitte dan hini. Sibe toledi harokko hulibo pundo bilinye nanginon. Habor doye bela pirenot mojitti pide sijelung phonot habor tollung dogonot. Pundo gebiyo dibekka sidinye lokko gile bua debak sitti hoye ek paltine di direnot. Baricche jomine sare bak, tagol hini dare bak, senne guri gile bore je ade bak, pundo geibo kebak koi somare. Bunduk marine kep pudiye debor gile harar mudibo mojitti jogan geyun maribak guro bonno dagi bekkune. Tubi nuli bela hoye bana sujon doi boron botti bela ujon doi giderenge molokko ullaje sidinye lokko milegune. Debor badora setti ujon doi. Huji huji bela hoye bana panjinor sikke tengaloi dan hinon. Pundo geibo jene jei mojitti aro sibe ekko gile harar moddhe mojitti sibe hedokke nanginot. Ikkine amar hi bei? Dombodittun pujor guribak, sibe olode adu biline nanginon. Saji nalot bele jambadi molokko dingit delong bar bari. Adu sibet bajinei gile bua debak sitti hoye bana debor bajarottun pal mari. Sibe honde sitti adur ge. Bunduk mari bele kep pude pani lamine sep pude satto bone geyun pebak jogon sitti bekkune. Badol mari bele ghuliye sujjo dubi beradon doi juniye mojitti tara harobo anondo utsob mojitti ado sabor marinei peng sikari molokko. Naji naji bajarot udon doi tena holdibo bekkune. Sana loge bele tara hon mojitti bajar berine hara hon mojitti sedokke gurine oi. Gile hara moidanot sekke hulibo debor bajarot sitti hulibo miley morte hara hon. Borchi jiba bela digolle mojitti heye hulibo hoyege. Sudo hadi bela hoye bana dorong pej mojitti. E sedokke guri belle tu lagori molokko. Purnima juno porot sorboritto hara honde senanye gurine sitti sorborit mojitti. Oye baccha bala sajeyon baricha sumine sareyon. Debor bajarottun aro sidinne mojitti adugeibo henei hei. Bekkune jogon mari purelak aro sidinne hi gojjon mojitti. Sedokke gurinei bo ma jitti. Nola bettunot gilebo dinedi pigile bikke gurinei ekkui pala sidinne lokko gilegunore adan de. Huji huji bela panji no sikke degelo dangi no sibe olode pilleng biline nangi non. Gilebo adene gele jok bele tele tok sibe duri no pare hono din, jindi pore goi sottun jene je mara na sibe bele ja pilleng hon. Kali husseli bela hoye lokko perandi masitti. E se pillengo geibot duri no pacche, geibot jowan bo bekkune somare no pal lokko. Morottunore sekke tena bo molokko gile sur boccha erandi. Heja uri gel sitti hoya bana podottun. E ekkurottun duri gei hade hade pillengot jowan erandon. Satto bonottun icche holibo hoye gi so bone sitti pei jiyon aro ek bone no pai mojitti bekkune do se gilebo mari di jonun doyo no belak. Morottunore siyot tena kena erandon. Ijoro moda bele dhan doloi mojitti aro nuo guri hadochchon doi morottune sitti gilebo padeyon mileune aro hadon doi nuo horoi. Jatra giyon morottuno nange sitti nuo horoi. Hebol tuli samukkun pedanye muro hudilung edanye hecche holebo debor gile hara honde mile motte aju ejanye mo sitti. Hodona badande hobore dobongi gurinei mileguno morottunor hodani o. Ebol jiya huo gore. Gabde badol bela pedung noi, padarani hedung noi, morottune gei maribekke se odagano hodung noi mo ajo. Dingi padilung sitti hoya bana khilegun majitti. Aro hundibo hi gojjon debor gile hara bazarot. Morottune bo erandi tara hole hi gojjon debor gile geyun bo amolokko gojjon arambo milegun. Huji huji bela pandini puroni sikke diya loi dan gini jowan pillengo jowan bekkune marine pelak. Aro se dole geibo te mojitti sibe honde gorgoto. Tenga muri sibet bajenei ekkui pale sibe jowan gile bore adebak sibe honde gorgoto. Bundung marine kep pude sibe judi mari palle judi pele bekkune. Bundugot bore lung lugole muni hujilung moamuni. Ekkan jagat majitti hullibo ekkena ekkena larenei thengor moddhe dinei di se gilebo marile sibe honde maj poja. Sajinalo bela jambadi molokko belle dogore randale bungo tola dandale. Thengano moddhe guri dinei di diyen tengoi sibe duri molokko pottom dilekke hullibo iya muribot aro dedor song moddhe. Sibe nangi no jette maj poja gei bile nangi non. Goru do bele maj poja se enne guri sibe geibo adebak gilebo adebakke lokko pal mari. Bedagi habi bele jokko saj pele molokko hoyegi molokko baderani haj pele. Bekkune judi somare gurinei jageibo de judi icche hullibo maj poja majitti hullibo gorbodo sini judi tak pele. Porondi gora bela sorjegi bangi enare hol, horjegi debor badorot ujeinei molokko anondo hujiye molokko giderenge hi gojjon? Milegune mojitti sidinge aro holebo. Debor badorottun aro holi gile ade dedo sitti nuo guri. Hatte bedor bela hoye bela banor jon molokko raja hajana lollo jor sorasori ne oldo jor. Bujje angulo sibe bot bajene lokko se uguredi. Sibe no matta judi molokko dibe bujje angulo sere dinedi nokkuni biline nangi non nogo hure dilek. Sibe bila sitti nokkuni biline nangi non mojitte. Paja harat tomare mojitti senabo nokkuni geibo hebakkoi somare mojitti. Sajinalo bele jambadi nokkuni geibo yo hundibo gile ade bakke lokko hundi pal mari. Pekko do oilo sing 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 gilebo jindi jebo jok sibe duri no paron sitti hono din. Jade jade gilebo horoi atte atte duri no paron hodo din mojitti. Kuchal thengera bela ghire bak sokke huli khi oye mojitti. Hintu duri no pailleyo gilebo judi mo ole mojitti, Changma hoda bele mo. Tena hulebo uju guri dakka na dinei gilebo uju no mojitti sene daga dinei pire bak. Peja hulle bela podottun singiri judi molokko gilebo judi adele. Bekkune madi udon jollola goronde milegunore sitti morottun. Sigon jora bela sadara molokko aguri beradon hangara o. Tumi bare bare gorode bollok tumi hebal je pagara. Barijje jumi sare yoj tagol gini dare yoj uju uju gurinei gile dakka no no adaj benga honga gurinei lokko ani doj. Bonduk marinei rifle dorkar legilung rai duri jedokke guri mor gilebo lokko mari bette hai guri. Debeda pujo bela sajei don majetti morottune daba daba ene ei bo gilegun durine dakkan jemon jetti adei don. Helak suguri gulo bela sitti hoya bana huduge molokko mono goro duduge. Aro ekkena dakkan ujonye tuli anine morottune adei dibekke yenne uju oi molokko aro ude goide sitti aro ekkena ugure. Nabide oi jekkoi habong sul molokko pire sorgane gur gur guri di ucche ucche dhano bolo milei motte molokko seranye guri bajande molokko uruttul. Doa jogole de hutturi gile hara surbot gile hode gilegun hara hode goi. Nana aro miyage hebol hoye bana hutteri o. Bajaro hure bela thanagan majitti, goran tuli nes mane lungsitti sanagan. Raja goro sitti anagan. Sanye guri jol jola guri bette nana rogomiya jol tuluan morottune milegune sitti nanagan. Baderani nebela hajtele, maccho marine jajtele, molokko nokkuni bogeyun judi bekkune milegune judi tak pele. Hola lagene ajarot aro udibekkoi debor gile hara sitti bajarot. Debeda pujo bela sajebak ma sitti bunduk marine tageba o. Angulo pagat bujje angulo paganot dinei di tenabo gile pore sitti ade ebak kuji kujine pan jini sikke tenga loi dan gini. Sibe honde hami hoide era ma sitti Changma hoda sini icchonde nang gini. Bundung marine heppude molokko judi thak pele bekkune. Huduk dogotton bele hoye lokko hadotte tera bekkune holibo pal mari mari bazarot jei mojette. Jumole jatko huri aro holibo lokko. Mojette gile ada do no guri. Huji huji bela pan jini sikke tenga loi dan gini bujje angulo paganot jibe bajebak sibe era biline lokko. Hoi don ei je holibo mojette bujje angulo huredi mojette. Didiyo paganot thom jibe bajene gilebo hadebo sibe ami here huro bele nang gini o. Pani gadot bele padong sei sibe olode sitti holibo here huro giler ge. Matte bedagi bele hoye lokko side dola. Here huro geibo hene hei majetti. Tenga pittanot tuliniya, ibo bajarottun. Ekkan jagat thenei dei, ekkan tenga lok guri mojitti gile ora molokko mela dibek sibe maronde bhat dola. Bede piri bela sajebak molokko hoyegi bundung marine tage bao. Se bhat dola geibo jiyot poregoi sottun mojitti tena uju guri dakkan adine gile uju aninei. Tena hole ba bhat dola geibo dakkano adebak. Manik begena bela sagonde, bura mulukko thagonde, sokke hole hi gojjon bhat dola geibo mojitti tena undi ba sengeri bele maronde. Huji huji bela pan jini puroni sikke theyalone dhan kini. Bhat dola toledi sibe olode lokko aro holebo bija bili nang kini. Tho tho guri sap dinei gile pore mojitti sibe dilekke aro bhat dola toledi bija bili nang kini. Hamar dogano bela lolung dei, molokko pani gadonne padong dei mojitti. Sibe hebakke bhat dola toledi biji age. Badarani hattala, haccho marine hattala, judi biji age boyo, bhat dola boyo, tak pele. Sigon jora bela hoye lokko dal loge. Se toledi sibe geibo nangan olode amar Changma bajaloi mojetti gile surbot. Sibe nangilonde sitti saillenge. Bujja hulo gora dine ekkan theng oibo mo sitti bazorottun molokko hoyegi. Ek huj babine jat durot jei paroi. Sibe maronde ek huj bare hudi gilebot thakba pore sibe hoide sitti saillenge. Muro udi bela hedanye mo sitti tulle sabokkun pedanye. Debor gile hara holode sitti hulibot, debor gile surunor mo sitti ikko ikko geyun olo ejanye. Bundung mari bela kep pude huli sallengo geyun judi thak pene judi bekkune. Soron di gora bela soron doi, mo sitti bangi anare hul horon doi. Sallengo mari muri sokke hulibo mo sitti. Hulli surbo hudi beliyo hajiya siyan olode thagi bazar mo sitti tenabo poron doi. Hola lagene ajorot. Sallengo marine bekkune jebab mok lokko bek geyun jogon pebak. Tara bekkune ujine maron doi de ja gilebo de bazorottun ek hui bare mo sitti gilebo lagibo. Sibe honde mo sitti tena hulibo thagi bili hiniye nang dinon. Tono doba bela sagi san turu turu ne bajiban ekko mari bek sugunu aro ekko sap dine tho tho guri gilebo. Bundung mari bela heppude judi suguno sul no pele bekkune suguno sul pele bije sul. Sibe dibe gei agon mo sitti thagi gunot bije sul suguno sul undi bo mari bekke dibolla dibolla bekkune. Baderani ne hattele maccho bari jattele judi hulibo mo sitti thagi geyuno tak pele. Sajin ala bela hoye bana jambadi. Hi guribak bazorottun do ekkui pale je duroj paroj mo sitti puribak koi sitti pattiye gile uno uju pal mari. Huji huji bela pan hino sikke thegalone dan hinon. Sibe honde je jam bilinei mo sitti se gei bore. Jam bilinei sitti nang hinon. Soron de gorane sojjossoi pal marine je jaganot pojjossoi egat ek bigot mabine derat dibo mabiloi. Siyot ekkan gile bolo lokko madiya dara dak dinei sottun dena sia marondoi. Sibe bele bo jam gei bilinei sitti nang hinon. Bundung mari bele heppude jam geibo judi pande oi bekkune. Kuchal thengera bela hoya bana giredi mo sitti. Uguri bochong piredi ho. Bazarot no jeinei aro je bakkine huli bolokkor jamo geibo hene gei bekkune judi pele. Pattiye gilegunor jebakke pijedi. Manek begena sagibak, bora mulukko thagibak, dibe agol hudibo jur gurinei. Tena hecche gile pattiyettun huli hi gotton mo sitti. Derat mabinei ekkan dak dibak. Nijor gilebo lokko marinei mari sibe ekko dago ugure no udeba gurinei hulibo, je gilebo maribe sibe bazaro idu hulibo lunge goi ba. Dibe hangul loi jur gurine jogon gilegunore maribak. Huji huji bele pan jinon, sibe honde juro angul bili nang jinon. Pani gadot sitti padong se, sibe olode juro angulor giler gun. Ebol ja giler ge. Sotti dogan bele hoye ba na pin mulo. Bari je sumi bela sitti hoye ba na gil hubo. Jogon ecche mulokko juro angulo tuli jogon purebak, edokke guri giler geyun hei hei, enei ei. Tena hobo de gile hara sitti pir puro. Huji huji bele lokko pan sinon, puron sikke degelo sitti dan kinon. Se geyun bekkun purine hure juro angulot tole goi, sigun jodi bekkun jodi thak pele o. Siyan oide gile harat sur puro. Bun molokko mono, iyan molokko tena hole hoye ki o. Jumole jat sitti hoye bana hori bundugot bore long lo gole. Aro se gile hara surbo ulle obode mo sitti o. Ngebol jiya nuo guri. Huji huji pan dinon, ek sur dilong biline sitti nang dinon. Sorondi gora bela sojjegi sini jogon bekkani purebo, nuo bazarot haro huli ujei nei, nuo guri aro suro hoda lungegi. Pani gadonne sei dibe, benga sat molokko tena hole bo dundo loge rei dibe. Tena haro sittun duri aro nuo gurine sitti hulli bo hoye, nuo sondi geyun sitti hoye bana gei dibe ok. Gocche habi bele hureye subo pani gan jureye mo ajo gile harar ecche hodani molokko ini hebolle pureye. Ije bijene tara to nikkine dilung mui gile parabot. Giler harani jora jo. Jumole jatko huri tena ebo hoi aro didiyo gile su. Mo sitti nuo guri. Sudo hadi bele dorong bej borji sibe bele digol lej ikko sur judi purele aro ek surot dibo nuo gurine kara hon. Se anye guri sitti hunibo utsobe nanan khelo se mo sitti ajiye ringe gide peng jige. Jide dicche gurinei milei motte lokko sorboritto kara hon. Ranga hadi bole sadangot tele perene badamot mo sitti. Anondo utsobe sokke gile hara retto bo. Duk gurinei mile motte holibo hara hobak por goron. Ja udonot gile hara hondoi mo sitti. Deba hala bole jor hole molokko bangiyanare hul horele. Benne judi sitti por hole mo sitti o. Mono gorot bele hoye bana jap padan tena holibo mo sitti. Purona riti siri ekkan niyom niti rageyon ama Changma jadol huror moddhe. Biju dinot jen anondo utsob age mo sitti, Biju lokkeyo hara hon, Phagone sudeyo hara hon mo sitti. Sorboritto judi dole bole judi por golle, Sugor habine sitti hoya bana bhat haba o. Hoye baccho bela sajeyon, baricche sobi sareyon, se purona buro buri nidi amolot moddhe jini guri ecchon. Ikkine jugot porjonto judi icche buro buri baji tan, 70 bojor, 80 bojor icche buro judi thele bagale, ikkine gabur mile gabur motta judi gile hara oine por golle mojetti siguno purona ridi mode hi gottak dukkon buji nei. Gum mari sorboretto gum no jei mojetti hara dula hoine hoi. E senanye guri ikkine porjonto sere sere o aju sugor huro habi don. Sei nidigani ikkine porjonto jarattun purbo nidi monot tai. Tena ebol ja lokko hoye bana ragei duo.